Tua tau phim nyuj vais lawm, tham lus Nplog phim nyuj vais txhaj le tsis paub. Dlaab neeg dlaab txaus tshav txaus ntshai. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg nkauj muam suav qhov dlawg, zoo sab hnub no kuv Ob Nplooj Sab rov qab npaj tau ib zaaj dlaab neeg has txug dlaab phim nyuj vais coj lug pav rua huv fuab huv cua nuav tso rua peb suav dlawg tau noog lom zem laug lub caij lub nyoog los yog sib hem moog ua ke. Tam sim no ntawm kuv taab tom yog sawv ntxuv 4 moos, nag lug xuj xuav xuj xuav, kuj zoo zoo pw kawg, tab sis kuv ho npaj tau zaaj dlaab neeg nuav yuav coj lug pav rua peb suav dlawg tau noog ua ke. Yuav has txug lub neej moog plob hav zoov, lub neej moog yos hav zoov. Muaj tej yam txaus tshab txaus ntshai, muaj coob coob tug kuj tau ntsib lawm hab, muaj coob coob tug kuj tsis tau paub has tas lub neej moog yos hav zoov nwg yuav zoo le caag. Yog le ntawd peb lug sib cog pav moog ua ke. Kuj tau has tas nyob rua xyoo 1945 los yog 46 hov, muaj ob kwv tij kwv npawg nyab nyab yos hav zoov kawg, tsis has tua dlais, tua npua teb, tua lab tua cum, los yog tua nyuj qus. Nov tsis tau has tas yog muaj ib pab nyuj qus lug rua lub thaj tsam nuav, lug rua lub hav zoov nuav no tes ob kwv tij kwv npawg hov yeej sib yaum moog yos hav zoov le lawm, moog tua kom tau pab nyuj qus hov ib los yog ob tug. Tua mas yeej tsis yog noj nqaj le, tua ces tsuas yog aub tau le caag tes aub le hov xwb. Cov nqaj mas tso lwj pov tseg pawg lug puag tom tej hav zoov, tsuas yog txav kag txhwm kub hab phais yuav lub tsib nkaus xwb. Vim has tas nyob rua lub sij hawm nuav, suav dlawg has tas tsib nyuj qus muaj muaj nqes kawg hab tsib nyuj qus mas zoo zoo tshuaj kawg le. Ces tej tug nyuj qus luj npaum caag los tua tau noj tsis taag los tso nwg lwj nwg pov tseg. Yog le ob kwv tij kwv npawg nuav muaj ib tug hu ua Vam Tub, ib tug hu ua Nom Lwm. Nyob rua ntawm Vam Tub hab Nom Lwm puab lub zog nuav, sab tod muaj ib lub zog Nplog hab. Ces yog Nom Lwm nuav kuj nyam nyam moog ua phooj ywg nrug rua ib tug phooj ywg Nplog ntawm lub zog sab tod. Vim has tas Nplog ces Nplog nyam nyam yos hav dlej kuj tau tau ntseg nyuag ub nyuag no, ces kuj coj tuaj pub pub rua yawg Nom Lwm noj hab ces ob tug ua xiauj zoo zoo kawg, ob tug sib tsaug zoo, sib tsaug zoo hab ua phooj ywg zoo kawg nkaus le. Tab mas yawg Nom Lwm yog ib tug neeg hab nyam nyam yos hav zoov ces yog yawg Nom Lwm tua tau tsaj hav zoov lug ces kuj coj moog faib rua tus npawg los yog tus phooj ywg Nplog hov noj ua ke hab. Los yog tej thaum nwg kuj yaum tus phooj ywg Nplog nrug nwg pais yos hav zoov ua ke. Ces tej toj roob hauv peg, tej kaum dlej kaum hav, tej pob zeb pob tsuas, ces yawg Nom Lwm hab yawg Vam Tub ob tug no tes yeej moog txhij moog txhua le, ob tug yeej moog nkaag thoob tej pob zeb pob tsuas no txhua. Tsuas yog nov cov kwv tij los yog cov tuab neeg huv zej huv zog has tas muaj ib pab tsaj lug rua thaj tsam nuav no tes ob tug ob kwv tij kwv npawg nuav yeej moog kom tau moog tua le, moog peb plaub nub moog tsheej as thiv le ntag. Yog le zag nuav kuj muaj ib lub hav zoov luj hab. Lub hav zoov nuav suav dlawg kuj moog yos yos lawm, nyag tau nyag kuj moog tua tsaj txug tid, kuj moog tua lawm nyuas tsaj luj, nyuas npua teb, nyuas kauv mos lwj ub no tim tid lug noj ntag. Zag nuav tes txawm nov cov phooj ywg cov kwv tij nyob huv zog puab txawm qha has tas muaj ib pab nyuj qus lug txug tid. Yog le hov ob kwv tij kwv npawg txawm nov le hov ces ob tug txawm npaj moog yos rua tim lub hav zoov tid. Tab sis lub hav zoov tid suav dlawg yeej paub lawm has tas nyob ntawm lub hav zoov hov muaj ib tug phim nyuj vais. Tus phim nyuj vais nuav yog koj moog txug no mas koj txhob thab nwg le ces kuj tsis ua caag hab, tab sis yog koj moog txug es koj tsis paub los yog koj moog txug es koj ca le ua txhum nwg lawm no ces kuj muaj qhov yuav tshwm sim lug rua yug ntag. Yog moog txug tes tsis txhob plhov moj le, yuav tsum nab thwm, yuav tsum ua kom txhob txhum tug phim nyuj vais le no tes tsis ua caag le. Yawg Vam Tub hab yawg Nom Lwm ob tug kuj tau moog rua lub hav zoov nuav ntau ntau ntsug lawm. Ob tug kuj moog tua tau tsaj hov nuav lug ntawm lub hav zoov nuav lug tau ntau ntau thib lawm. Tab sis npaj nuav ces ob tug ho moog rov qaab rua tim lub hav zoov tim nuav yuav moog tua pab nyuj qus no ntag. Ob tug moog caum nyuj qus ces ob tug yeej tsi coj aub tsi coj dab tsi le ntag. Aub kag ib leeg ib lub naab, ces aub kag ntsab rua huv moog noj kuas txaus le ib as thiv los yog tsib rau nub tej hov xwb ntag. Ces ob tug txawm nkag nyo tawm ntawm zog tuaj moog rua tom lub zog nplog, dlhau lub zog nplog ho moog rua saab tid lawm. Ob tug tub tuaj moog dlhau lub zog nplog rua tim saab tid lawm na has cas yawg Nom Lwm ho moog ntsib, ob tug ho ntsib yawg Nom Lwm tug phooj ywg nplog tab tom moog yos ham dlej lug txug. Ces yawg Nom Lwm tug phooj ywg nplog txawm has tas, Ob, Xiauj, meb yuav moog dab tsi? No ces ob tug txawm teb rua tug phooj ywg nplog has tas, Ob, ib yuav moog yos hav zoov rua puag tim lub hav zoov saab tim lub roob sab sab tid na has, es koj ne, koj ho moog dab tsi lug? No ces tus phooj ywg nplog tas, Ob, kuv moog yos hav dlej lug, xav ntsug meb moog kawg le tag, tab sis ua cas ho ntsib meb puag tim ntug zog no ne yom? Yog txhob yog tim ntug zog no mas kuv xav ntsug meb moog kawg le no. Ces yawg Nom Lwm txawm tas, Ob, yog koj thas no ces yog koj xyeej no koj kuj ntsug ib pais ib ob leeg xwb ne, ib ob leeg xwb ces pais ob leeg xwb ces yog koj thas no koj kuj ntsug los yog koj xyeej koj kuj ntsug ib pais, ntsug ib pais, peb kuj pais ua ke pov. Yos hav zoov no ces yog pais coob leej ces zoo xwb a, tau ntau tau tsawg los coj lug sib faib xwb mas no ces tus phooj ywg nplog txawm tas, Ob, meb tub tuaj dlhau ntug zog no es kuv nyuam qhuav lug tom hav dlej lug xwb, kuv tub tsi tau moog txug tsev ne, es kuv tseem yuav moog tom tsev tseem yuav npaj khoom hab ces ntshe yuav lig lauj. Meb moog meb, meb moog meb es ca lwm xuj es kuv mam ntsug meb moog. No tus yawg Nom Lwm txawm tas, Saib puas moog mas, yog moog ces wb kuj txawm tog koj, yog koj moog ces wb kuj txawm tog koj lawm, tog koj es peb moog ua ke. No tus phab xiauj nplog txawm has tas, Ob, meb tub tuaj dlhau rua tim ntug zog no ne, ces meb kav tsij moog es lwm npaj es kuv mam le ntsug meb moog os. Npaj no ces ntshe tsi thas meb lawm lauj, yog tseem yuav kom meb tog kuv hab ces ntshe yuav lig lawm, es tso lwm npaj na. No ces tus yawg Nom Lwm txawm has tas, Ob, Xiauj, yog koj has le ko no ces koj moog tom tsev na, yog tas koj tas yuav moog no ces koj moog npaj tsuag tsuag es koj caum ib qab tuaj, ib mab mam no moog ko taw no rua tid lawm, es koj moog tom tsev koj ho npaj tsuag tsuag koj caum ib qab tuaj na. Yog koj tas moog txug tom tsev koj ho tsi tuaj lawm no los cia kuv moog seb laib le caag kuv mam nqa lug faib koj noj xwb mas. Has le hov ces puab txawm sib ncaim, tus phab xiauj nplog txawm lug rua tom tsev no lawm ces yawg Nom Lwm hab yawg Vam Tub ob tug txawm tuaj moog rua tim hav zoov lawm. Ces yawg Nom Lwm hab yawg Vam Tub ob tug txawm moog ntawm lub zog nplog hov moog lug, ncaim tus phooj ywg nplog hov moog ces ob tug txawm moog le ib taav su rua le 2 moos yuav lug txug rua 3 moos hov lawm ntag. Ces ob tug txawm moog txug ncua rua huv lub plawv zoov qhov chaw es ob tug yuav moog caum cov nyuj qus hov ntag. Moog txug huv ces tej nag ncuav npo, tej fooj twm npo, tej kauv npua teb mas moog moog lug lug mas neev mas tshab khiv xwb lauj, muaj sab heev le. Pum tej quav nyuj qus, quav ntxhw, quav kauv, quav mos lwj mas pawg lug xwb, tsw ywg dlawg xwb na. Huv plawv zoov huv mas cua mas hliv ntxag ho, tej ceg faj kum mas dlawb vog, tej dlaum dlaab laug mas quaj cib cib caub caub, hnov tej lub suab li nyuag, hnov tej lub suab plas tau laub ho quaj txag zag nraag tej xwb lauj. Ces ob tug txawm moog pw kag rua huv ib lub vuag hav, muaj dlej hab ntag, dlej mas yeej ndlwg li laub ib laub. Ntawm tej ntug dlej hov tes yeej muaj tsaub tsis, muaj tej ntseg leev ub no tab sis le. Ces hmo hov ob tug kuj moog tua tau nyuas nag ncuav pob, moog txav tau tej tug nyuas ntseg pob los yog nteg tau qav pob, khaws tau kab pus coj lug noj ua mov. Hmo hov ob tug txawm pw ib hmos kaj ntug sawv ntxuv tseg, ces ob tug txawm ua tsuag tsuag tshais noj ntim kag ib qho mov ces txawm sib tham has tas, Yawg Vam Tub, koj moog taug hav no rua puag nrag qab hav, koj moog nce lub roob sab tid, es kuv ho taug hav no rua peg, kuv ho nce lub roob puav rua phab laug, es koj ho puav moog rua phab xis, es le ib tsam le yuav yav le yuav tsaus ntuj le hnub qaij hlo ces rov qab lug sib ntsib rua nrag chaw pw nrag no xwb. ces ob tug yeej ntim hlo ib leeg ib pob mov es txug twg tshaib plab tes nyag noj nyag li xwb ntag. Ces ib tug txawm taug kwj ha rau nrag yuav mus nce lub roob rau sab nrag pov mus rau phab laug lawm. Ces ib tug txawm mus taug dlej rau pem ntej yuav mus nce lub roob es yuav mus pov rau phab xis lawm, seb ob tug moog seb leej twg ho yuav mus ntsib cov nyuj qus qhov nyob rau qhov twg ntag no ces. Ces yawg Nom Lwm nyuam qhuav taug taug hav hov es nce hlo rau saum roob, nyuam qhuav nce nto plaws saum dlawm xwb na ua cas yawg Nom Lwm txawm sis ntsib kag yawg Nom Lwm tus phob xiauj nplog es nag hmo ob tug tuaj ntsib tim kev. Es pab, yawg phob xiauj nag hmo tub yaum tuaj tas tsis tuaj no sab, es cas ho tuaj txog no ne ntshe yog nws mus txog tim tsev nws xav xav tseem ntxuv nws caum ib qab tuaj, tab sis ntshe nag hmo nws caum tuaj tsis cuag ib, ntshe nws pw nws ib qho xwb ho no las. Hu kag tas, Xiauj, nag hmo tuaj tas koj tsis tuaj no sab, yog koj ho tuaj txug ko ha no tes Nom Xiauj nplog txawm has tas, O, kuv mus txug tom tsev kuv xav ntawd kuv tsis tuaj no, tab sis mus txug tom tsev koj tuaj hab meb tuaj hab ntawd xav xav tseem ntxuv hab ntawd kuv txhaj le npaj khoom es caum meb qab tuaj na has, tuaj has caum tsis cuag meb, caum tsis cuag meb ces kuv ho pw nrag qab dleg nrag ne, kuv pw nrag qab dleg nrag. Ces tus phob xiauj nplog txawm nug has tas, Xiauj, nag hmo ne meb tuaj txug ne ho tua tau dab tsi na? Tua tau dab tsi lug hab? No tes yawg Nom Lwm txawm teb has tas, O Xiauj, nag hmo tuaj txug tas yeej tsis pum tsaj luj li, pum neev mas lwj dlawg xwb tab sis tsis tau pum tus tsaj li. Tua tau nyuag nag ncuav npo, mus txav tau nyuag ntseg npo, ntig tau nyuag qav raub tsim coj lug noj xwb, has le hov. Ces sawv ntxuv no ces yawg Vam Tub txawm nce mus rau saum roob lawm, ho kuv ho taug dlej lug no kuv ho nce lug ntsib koj ntawm no xwb, seb puas pum nyuj qus na has, ho ntsib koj ua ntej lawm no ces thaub txawm rov qab nug has tas, Es koj ne, koj ho tuaj nag hmo hab, koj twb tuaj txug nag hmo es koj ho tua tau dab tsi hab? Ces thaub nplog txawm tas, O, kuv twb tua tsis tau dab tsi li, kuv na tuaj txug tes twb tsaus ntuj hab ces kuv moog khaws nyuag qav nyuag raub tsim coj lug noj xwb. Tab sis meb tua nyuj qus ces meb moog ntshav, es kuv ces kuv tuaj no tes kuv tua nyuag tsaj me aiv, tua nyuag npua teb nyuag kauv xwb lauj. Koj mam moog es kuv ho taug, koj twb nce roob rau saum no tes kuv ho moog nuav rau nrag qab roob es koj ho nce rau saum ncov, has le hov rau thaub Nom Lwm. Ces yawg Nom Lwm txawm tas, Yog le ib tsam no sib ntsib, mam le lug sib ntsib seb koj pw twg mas no tes tus xiauj nplog txawm tas, O, kuv pw nrag ntug hav hov hab xwb, tab sis twb pum meb no tes seb meb pw twg ib tsam kom mam lug ntshav meb no tes thaub Nom Lwm txawm tas, Ib pw peg vug hav peg hab xwb mas, ib pw peg vug hav peg xwb es ib tsam tes lug pw ua ke peg txhaj le tau lug no tes txawm has le hov ces phob xiauj nplog txawm tas, Ua le mas ib tsam mam lug pw ntawm meb no tes txawm sib faib nyag moog nyag lawm hab. Ces tus phob xiauj nplog txawm taug roob nqeg roob hov rau nrag lawm, ho thaub Nom Lwm txawm taug roob nce roob rau saum ncov lawm. Ces Nom Lwm kuj moog ib nub hab, moog tsis ntsib nyuj qus li lauj. Ces yawg Nom Lwm txawm nce roob hov nto saum dlawm tes txawm taug caj qaum roob na has, ua cas txawm pum tus phob xiauj nplog hov plos khaub tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag txawm xauj na has cas ho yog phob xiauj nplog ne. Npab, ua cas phob xiauj nplog no es nws twb tas nws mus nrag qab roob no sas, yog kuv txug saum nuav nws ho txug saum nuav hab ne. Ces tus phob xiauj nplog no tsis yog phob xiauj nplog tag tag, tus no yog phim nyuj vais txa xwb ne yom. Ntshe yog yawg Nom Lwm hab yawg Vam Tub ob tug muab moog heev dlhau lawm, ces ntshe tus phim nyuj vais no yuav ua kom ob tug paub hab es kom ob tug txhob moog tua tua tej tsaj tid no ho. Ces yawg txawm nyob quav tsawg ntawd tos cas kom tus phob xiauj nplog ho lug tshwm seb es phob xiauj nplog ho nws ho ntsib dab tsi, seb ho nws puas pum tej tsaj luj no ces nws txawm nyob quav tsawg hov tos tes tus phob xiauj nplog txawm maub tshib tshauj tshib tshauj tshib tshauj lug tshwm kag rau ntawm yawg. Ces phob xiauj nplog lug nyob qag quav tsawg tes txawm lug thau kag luam yeeb lug haus tes txawm cev kag ib tug rau thaub hab ntag, cev kag ib tug rau thaub Nom Lwm hab ntag ces thaub Nom Lwm txawm nug tas, Xiauj, koj moog nrag es koj ho puas ntsib dab tsi le? No ces thaub xiauj nplog txawm teb has tas, O, kuv moog mas kuv yeej pum nyuag neev kauv neev npua teb mas lwj dlawg xwb tab sis tsis ntsib li hab tas. Kuv tsis ntsib kag li hab, tsis pum tus tsaj li tab sis pum neev mas tshab tshab qub qub kawg li. Ces ob tug kuj nyag pav nyag le has tas, Ob, pum kawg hab, tab sis tsis zuv, ca seb ib tsam tsaus ntuj seb puas tuaj zuv tso. Pum neev tshab kawg li, pum moog lib lib mas lib tej hav mas lwj dlawg xwb, tab sis ca ib tsam tsaus ntuj seb puas moog zuv. Has le hov, ces ob tug txawm nyag pav nyag le ces sib tham ntshe yuav muaj le 10 tawm nas this hov hab ntag. Ces yawg Nom Lwm txawm noog tug phauj Xiauj Nplog tas, Yog le Xiauj, koj yuav moog qhov twg? No ces tug phauj Xiauj Nplog tas, txawm teb yawg tas, Ob, kuv ces twb tuaj txug no tes ntshe twb yuav tsaus ntuj no hab tes ntshe kuv yuav nqes moog rua ntsaag chaw pw, rov qaab nqes moog rua ntsaag chaw pw es ntshe seb yog moog muab kuv tej khoom es ntshe kuv yuav luag ntsug meb pw, es kuv yuav nqes moog rua ntsaag. Ces thaub Nplog txawm, Xiauj, koj nej yuav moog twg? Ces yawg Nom Lwm txawm tas, Ob, Xiauj, es koj tub lug nuav lug tes ntshe kuv yuav taug roob rua ib nyuag tim ntej kuv mam nqes, kuv mam moog tim, nqes tim lub roob tim rov qaab lug rua huv qhov chaw pw lawm. Yog le koj nqes nuav rua huv ces koj moog rua ntsaag koj qhov chaw pw, koj moog nqa koj khoom lug rua ntawm es ib qhov, es kuv mam le moog nuav rua tim ntej kuv mam nqes tid lug. No ces ob tug txawm tas, Ua le ntawd no ces ob tug txawm rov qaab sib ncaim lawm. Ces ob tug yeej sib ncaim los, tus thaub Nplog hov yeej nqes taug roob hov rov qaab rua ntsaag kwj ha lawm, moog rua ntsaag chaw pw lawm. Ob tug twb yeej sib ncaim nyag moog nyag ib qho lawm. Ces yawg Nom Lwm txawm maub tsib tsuag tsib tsuag tub moog nto lub roob sab tid, tub pib rov qaab nqes lub roob sab tid lug rua ntsaag kwj ha lawm. Ces rua ntawm tej hav zoov luj ces lam cum ntsig xwb lauj. Ces yawg txawm xam sau tej ntoo nci peg leeg tej ntoo, saib moog rua peg tej toj roob, saib peg rua tej qhov ntxhab ntxhab, saib puas pum nyuas mos lwj npo, nyuas sai npo nyob rua peg tej pob zeb no na. Xam ncig pig leeg tej ntawm tej ntoo npo, xam ncig pig leeg rua tim tej pob zeb tej no has cas yawg txawm pum yawg tug phauj Xiauj Nplog txawb nyob quas tsawg txawb pais tim lub pob zeb ho hau luam yeeb tid saib ntsoov yawg. Npab, ces yawg txawm tas xav nkag rua huv saib tas npab es cog phauj Xiauj no ib tug sib ncaim puag tom u na, puag tom sab roob sab tod na es nws tub nqes kwj ha hov rua huv es kuv tub lug nce nto roob sab tim nuav es kuv tub mam rov qab nqes lug rua nuav na es cog tus phauj Xiauj ho nyob tid hab ne. Yawg txawm kuj tsis ncu qab ntshai dab tsi hab. Tus phauj Xiauj Nplog los nyob quas tsawg hau luam yeeb lab pliv lab pliv hab xwb ces yawg tseem tsis ncu qab ntshai dab tsi li ntag. Ces yawg txawm xav tas ntshe phauj Xiauj Nplog lug tshim ntawm yawg hov hab xwb no. Ces yawg Nom Lwm txawm plos tsuag tsuag hov rua nraag ntej, moog rua nraag ntej no ho txawm nov kag lub pob zeb dlov tib tooj tib tooj tib tooj tib tooj tib tooj peg yawg nraub qaum lug, peg yawg nraub qaum lug yawg nkaum kag rua ntawm tus ntoo no dlhau plhawv rua nraag nrov klooj rua nraag kwj ha. Lub pob zeb hov ces lug ntsug dleb kag rua ntawm yawg, nkaum kag ntawm tsob ntoo ces nrog kag rua ntawm yawg ib sab ntawm tsob ntoo ib sab hov le 1 mev hov xwb ntag, ces moog poob nrov klooj rua huv kwj ha lawm. Yawg Nom Lwm saib kag, ub, cog lub pob zeb luj luaj es cog lam dlov peg lug es nws lug peg lug nws twb tsis tau nphav lub pob zeb no, nws twb tsis tau dlawg lub pob zeb cas es kom tas yuav nrog le no, cog ho muaj lub pob zeb nrog lug caum qab lug le hov ne. Ces yawg Nom Lwm txawm xav ntag, ub, zoo qhov kuv muaj tus ntoo no kuv nkaum thav, yog tas txhob muaj tus ntoo no rua kuv nkaum hab, yog tas kuv nkaum tsis thav ntshe lub pob zeb no muab kuv tais kag tas kuv ces ntshe quav paim rua nuav lawm ces ntshe yawg Vam Tub yuav nrhav tsis tau kuv. Kuv quav paim kag rua nuav ntshe kuv tuag ntawm nuav lawm ces ntshe yawg Vam Tub yuav nrhav tsis tau kuv, tsis paub tas kuv nyob qhov twg le ntag lauj. Ces yawg ntshai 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 ces yawg kuj tshee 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 ces yawg kuj nyob kag quas tsawg hov. Yawg Nom Lwm tseem nyob ntawm hauv paus ntoo hov tseem ua pab hlub pab yau, tseem ntshai txug qhov tas cog lub pob zeb nrog peg lug es yuav lug kag taug yawg txuj kub qab lug le no na. Ces yawg tseem ua pab hlub pab yau twb tsis tau zoo sab no has cog tseem sim nov kib kooj kib kooj tsis tsaug tsis tsaug peg rov qab ua qab peg lug. Yawg tig hlo mus saib na, ub, cog tus npua teb luj luaj, yawg nqa hlo phom rua no has tsis tham tus npua teb dlhau plhawv rua nraag lawm, yawg mas tshee tshee tshee, cog yuav khuv xim luj luj, tus npua teb mas luj tsis luj lab ploog lug xwb, ntshe yuav muaj le xya yim tau ntawd ntag. Muaj le xya yim tau ntawd yawg tseem tua tsis tham hab mas yawg mas rov qab lug nyob kag quas tsawg tshee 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 tua tsis laib tus npua teb hov hab. Yawg Nom Lwm tias tshee los tshee ho, ntshai los ntshai ho, khuv xim los khuv xim, tua tsis tau tus npua teb os. Yawg tas, cog tus npua teb no luj luaj ne. es tseem tua tsis tau hab. Ntshe lub nom pob zeb nplog lug no ntshe yog npua teb muab tsuj nplog lug ho los yog npua teb muab tshom nplog lug ho los cas ne, es kuv tub lug peg lug, ua cas kuv tub lug peg lug kuv tub tsis pum npua teb tshom, yog kuv lug nyuam qhuav lug dlhau no xwb lub pob zeb ho nplog lug es nom npua teb ho dlha caum qaab lug hab ne. Los yog ntshe kuv lug dlhau ntag no es phob xiauj nplog hov moog rua peg es phob xiauj nplog mas moog phoom tus npua teb, npua teb mam dlha lug tsuj pob zeb es pob zeb nplog lug es npua teb mam dlha lug hab ho los yog li cas lauj. Yawg mas xaav moog xaav lug yawg xaav tsis poob qhov no le lauj. Tshee los tshee, ntshai los ntshai, ho khuv xim los khuv xim nom npua teb le hab. Ces yawg txawm su ib nyuag plag le xya yim nas this hov yawg lug sav ces yawg txawm rov qaab sawv moog lawm, nqeg hov rua ntsaag kwj ha. Yawg nqeg hov rua ntsaag kwj ha lub pob zeb moog poob ntsaag ces yawg txawm taug kwj ha hov rov qaab rua ntsaag seb puas moog tshuam tus dlej, seb tus kwj ha puas moog tshuam tom tus dlej lub vug haav ob tug pw tod. Ces yawg nyuam qhuav dlhau plhawv lub pob zeb es hov rua ntsaag ntej xwb, taug taug kwj ha hov rua ntsaag ntej xwb, tam sim hnov kag yawg tus phob xiauj nplog, hnov kag yawg tus phob xiauj nplog lub suab hu yawg ntag, Xiauj, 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 Xiauj Lwm. Tuav kag yawg npe hu lawm ntag, tab sis yawg hnov dleb dleb yawg tas npab, yog kuv nom phob xiauj hu kuv as los yog nyuam suab kaab suab noog ne, yawg tseem xaav lawm hov. Hnov tsis tshua tseeb pes tsawg vim has tas muaj muaj tej nyuag kauv nplooj npo los yog dlej tseem dlwg li laub li laub li laub hab tias hnov tsis tshua tseeb pes tsawg ces yawg txawm ca le taug haav dlej hov rua ntsaag lawm. Ces yawg txawm taug dlej hov lug ces yawg txawm tav lug tsum rua tom tug kwj ha ob tug pw tom no ces lug rua ntawm chaw pw. Ua cas tam sim lug ntsib yawg Vaam Tub, tub lug txug ua ntej lawm ces yawg Nom Lwm txawm pav rua yawg Vaam Tub tas, Ub, yawg Vaam Tub, ua cas kuv tus xiauj nplog nag hmo ib ntsib tom kev na, tub has nwg nwg tas nwg tsis tuaj no tag, tab sis cas hnub no kuv moog kuv ho ntsib nwg hab es nwg ho tuaj hab. Nwg tas nwg pw rua ntsaag qaab ha ntsaag xwb no. Nwg has le hov. Ces yawg Vaam Tub txawm tas, Ub, es yog le koj yawg xiauj hov tuaj hab los? No ces yawg Nom Lwm txawm tas, Yawg tuaj hab hos. Nag hmo nwg twb has wb tas nwg tsis tuaj no, tab sis cas kuv taug taug roob rua sau no has kuv ho mus ntsib nwg taug taug roob nce tuaj tshwm hab, ces kuv txawm nug nwg, nwg txawm tas nwg pw ntsaag qaab ha no. Tab sis yawg xiauj nplog hov tas ib plag yawg mam lug nrhav wb no, nwg mam lug nrhav wb mam lug nrug wb pw no. Yawg has le hov, ces ob tug txawm sib tham sib tham, ob tug txawm tham qhov hnub no ob tug moog yos seb leej twg ntsib le cas ntsib le cas ces yawg Nom Lwm txawm pav yawg Nom Lwm qhov has tas, Ub npawg, muab has mas moov zoo los kuj moov zoo, moov phem los kuj moov phem. Kuv na, kuv ntsib kuv xiauj nplog tag ntag kuv tub nqeg, kuv tub nce mus rua ib lub roob kuv mam nqeg sau phab roob hov lug na, es kuv lug, kuv tub lug dlhau rua ntsaag ntej ntsaag nuav na, cas muaj ib lub pob zeb nplog tib tug tib tug tib tug tib tug peg kuv kuj qaab lug. Kuv maim hlo rua ntawm ib tsob ntoo ces lub pob zeb nplog ib vug nrug rua ntsaag kwj ha. Kuv nyuam qhuav, kuv tseem ntshai ntshai, kuv tseem ntshai, kuv tseem nyob quas tsawg ua pa hlub pa yau xwb na, cas tam sim muaj tus npua teb dlha caum lub pob zeb peg lug, tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag peg lug. Kuv saib dheev na yog tus npua teb luj li luj. Kuv nqa hlo phom rua tsis tas, tam sim dlha dhau plhawv kuv pluj nplai rua ntsaag mas tus npua teb luj luj. Khuv xim los khuv xim le kuv na. Muab has tas moov zoo lub pob zeb tsis tsoo kuv los kuj yog, muab has tas moov zoo tus npua teb tsis lug tum kuv los kuj yog, muab has tas moov phem tau tsis npua teb los zoo yog moov phem lawm hab tag. Yawg Vaam Tub, muab has mas hnub no moov phem los kuj phem, moov zoo los kuj zoo hab tag. Moov zoo qhov pob zeb tsis nas kuv hab npua tsis tum kuv, ho moov phem los kuj moov phem kawg, tsis laib tua tej tus npua teb luj li luj lab nplooj xya yim tsheej kaus mas ntev, kaus mas ntev khaus vooj no tsis laib tua. Ces thaj tsam hov ntshe yuav tav li yog 3 moos tawm yuav txug 4 moos hov hab lauj. Ces yawg Vam Tub txawm tas, Ab, yawg Nom, ua cas koj tus phob xiauj nplog twb yuav lug no ces tsis txawj lug li na los? Ntshe yog yawg tsis lug li ces ntshe wb yuav tau nyaib chaw, yuav nyaib chaw pw mus pw rau lub roob sab tod. Pw rau lub roob sab tod es rau qhov hnub no peb tub ncig, peb tub ncig no ib hnub twb tsis ntsib dab tsi ces wb kuj nyaib chaw mus rau sab tod es seb koj tus xiauj nplog mam lug ntshav ib seb ntshav puas pum li cas xwb lauj no ces yawg Nom tas, Es tshuav kuv tus xiauj ne, tub has zoo zoo tas yawg yuav lug ntshav wb yuav lug nrug wb pw ntawm no ne. Tab sis yawg Vam Tub has tas, Kawg tub, tsam no koj tub has li hov mas yog has li hov yawg, koj tus xiauj nplog tub xub nqeg lug ntawm chaw pw ntej mas yuav tsum lug txug tsam no yuav tsum txug ntawm wb lawm. Tsis pum lawm ces kawg wb mus sab tod es seb, mus seb yawg ho npaj tau los cas los yawg mam caum wb qab no. Yawg Nom txawm teb yawg Vam has tas, yog has li koj los kawg ua ko xwb, ib ntsaig chaw mus es hmo no ces wb tsuas mus muab chaw pw sab tod es pig kis mam yos dlua sab phab tod xwb seb puas ntsib lauj. Ces ob tug txawm nyag aub nyag ntsa ces txawm plo nce roob mus rau sab tim, nce roob hov mus yuav mus nplees sab nraud mus pw sab nraud no na. Ces ob tug nyuam qhuav nce roob plo tshij tshauj tshij tshauj rau pem ntav toj xwb na ua cas txawm pum yawg Xiauj Nplog nyob quav tsawg pem hauv luam yeeb xam nuj na nuj na rau sau ntoo. Ces yawg Nplog twb pum ob tug ua ntej lawm, yawg Xiauj Nplog twb pum ob tug ua ntej ces ob tug mam li nkag tsuag tsuag mus txug pem thaub Xiauj Nplog ces txawm has tas, Ob Xiauj, cas koj ho nyob ko na? Yawg Nplog ho txawm teb tas, Ob, kuv tuaj zuv tua nag ncuav tej no na. Es ua cas meb ho aub khoom li ko es meb tsis pw qhov qub tod los? No ces has tas, thaub Nom Lwm txawm teb tas, Ob, xav tas ntshe koj yuav nrug wb pw hab no has, tog tog tsis pum koj lug ces wb txhaj tas wb nyaib khoom es mus pw sab roob sab tod no. Has li ho rau thaub Xiauj Nplog. Has txug tsaj xwb mas muaj coob ntag, tab sis ib lub sab mas ib tuaj no mas ib xav tuaj tua nyuj qus xwb ces yog tas koj ho tas koj yuav tua nyuj raj me aiv tej hov no ces koj tua tej nuav los tau, tab sis yog tas koj tsis tau luag no los koj kuj ho caum ib qab lug rau sab roob sab tod, ib mus pw sab roob sab tod lawm, koj ho caum ib qab lug rau tod na. No has li ho rau yawg Xiauj Nplog. Ces yawg Xiauj Nplog txawm tas, Yog li ces meb tuaj aub khoom txug koj ces meb mus ua ntej, meb mus pw sab tod mas es yog lug no los ntshe hmo no kuv tub tuaj tua nag ncuav ntawm tej no hab ces tuaj zuv yij, tuaj ntshav yij, zuv yij chaw pw hab tuaj tua nag ncuav tej no ces meb ua ntej sab tod es yog lug no los pig kis sawv ntxuv kuv mam caum meb qab lug. Has li ho rau ob tug hab. Ces yawg Vam hab yawg Nom ob tug txawm cia li nce roob nplees mus rau sab tod lawm. Ces tus nplog kuj cia li taug tav tav roob rau nrag kwj ha lawm, tav tav roob rau nrag kwj ha es yuav mus rau sab roob sab tid hab. Ces yawg Nom hab yawg Vam ob tug mus txug chaw, muab tau chaw pw ces yeej tsaus ntuj lawm, yeej tua tsis tau dab tsi ces tsuas yog ua tsuag tsuag mov noj mus ntawm ntug dlej es mus cem tsuag tsuag tej tsaub tsi, mus txav cov ntseg nteg tej qav coj lug ua mov noj xwb. Kuj dlhau mas no moog hab rua lub ntuj kaj peg kig, nyuam qhuav pum kev txoog xwb. Nyuag ntxag tshauv ho, nyuag dlab qhov lauj ho, tej nag noog mas quaj txib txib txeb txeb. Nyob rua sau tej ntsis ntoo mas pum kev dlawb vog, tab sis nyob rua huv qab ntoo ces tseem tsaus tsaus ntuj, ces ib leeg txawm kaab ib lub teeb. Ces yawg Vam Tub hab yawg Nom Lwm ob tug txawm sib faib kev tsuag tsuag, sib has tas koj mus rua phab no, kuv mus rua phab no nawb. Ces yawg Nom Lwm txawm hla lub nyuam pob roob moog rua sab tom ub. Ces yawg Nom Lwm nyuam qhuav hla lub pob roob ho moog tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag rua sab tod xwb. Nce nto roob sab tod ces nyuam qhuav nqes taug taug roob rua nrag ntej xwb na cas tseem swv pum tsaus tsaus tawg ho nyuag ncug pa ho ua lub liv lub liv ntawm ib sab ntug dlej ntawm tus ntug kwj ha. Npab, muaj tuab neeg tuaj pw hov hab ho. Wb nyuam qhuav tuaj pw nag hmo hov na es twb tsis hnov dab tsi nrov no tej nuav le sav, cas ho muaj tuab neeg pw ntawm nuav hab ne? Yawg txawm xav le ntawd. Ces yawg txawm xav tas, Ob, tuaj txug nuav es twb xav tas ntshe tsis muaj leej twg no los ho tseem muaj cov tuab neeg tuaj pw nuav hab, ces ntshe tej nyuj qus tsiv tag ntawd los tog tuaj tau nag hmo ib hnub tsis ntsib le. Ntshe yog muaj pab tuab neeg nuav pw nuav hab ces ntshe yuav tsis ntsib tej nyuj qus los ntshe hmoov phem heev los tuaj txug nuav na. Txawm xav le hov rua huv yawg lub sab. Ces yawg tseem xav xav le no xwb, yawg tseem xav has tas, Puab tuaj pw hov kuv yuav moog rua phab twg ne? Yuav moog rua phab laug taug kwj ha hov rua sau los yog kuv yuav moog rua phab xis taug ncov roob hov rua tod los? Yawg tseem xav xav le hov na. Ua cas yawg tug Xiauj Nplog txawm tuav kiag yawg npe tas, Xiauj, Xiauj Lwm. Yawg tug Xiauj Nplog txawm tuav kiag yawg npe hu tas, Xiauj Lwm, no rua yawg. Ces yawg txawm saib kiag moog rua nrag qhov nyuag nchuj pa tsis dleb hov na has cas yog yawg tug Xiauj Nplog nyob nrag. Ces yawg tug Xiauj Nplog txawm ca le cuj cuj tes rua yawg tas, Xiauj, lug nrag no mas, no. Ces yawg txawm xav kiag tas, Npab, cas kuv tug Xiauj Nplog no mas wb ncaim tuaj na es kuv tug Xiauj Nplog tub zuv zuv nag ncuav tod hab tub tas tuaj ntshav chaw zij pw ntsaj pw tod no na, cas ho tag kis no txug nuav na has cas nws ho tsaus tawg nrag hab. Ces yawg Nom Lwm txawm nqes mus rau ntsaag yawg tus xiab nplog ces yawg Nom Lwm txawm has tas, Xiab, es koj tuaj pw no los? No ces yawg nplog txawm tias, Kuv tiag, nag hmo yog kuv mas, nag hmo es meb twb tuaj dlhau lawm ces kuv txawm nqes ntawm hov rau nrag ntej ces kuv txawm pum tus neev npua theb tshab kiv ces kuv txawm caum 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 thiab kuv caum lug txug ntawm qhov no ces kuv lug tua laib ntawm no ne, kuv lug tua laib ntawm no ces kuv ib leeg ces kuv aub tsis tau mus rau tom chaw pw ces kuv txawm mus muab kuv le khoom pw ces kuv txawm lug pw ntawm no, kuv txawm lug pw ntawm no ces ca le lug pw kag ntawm qhov chaw kuv tua tus npua teb no xwb. Has le hov rau yawg Nom Lwm. Pab ntawm kuv, pab ntawm kuv qhov chaw hov, mus ntawm kuv hov mus nrug kuv noj nqaj npua teb mas kuv tua laib tus npua teb luj kawg, luj kawg le, twb yog kuv aub tsis tau kuv txhaj le mus muab kuv cov khoom pw tuaj, kuv cia li tuaj pw zuv npua teb no ces muab npua teb hlais qha no xwb. Has le hov rau yawg ces yawg Nom Lwm txawm nrug yawg xiab nplog mus kag rau ntawm xiab nplog lub cub tawg, qha ib ntxaij npua teb mas tsoj mas ntsug ntsawv xwb lauj, txij txej txij txej rau qhov cub mas ci vig plawg ci vig plawg li xwb ntag. Cov nqaj npua teb mas lab ploog ho txuv lub luav ntxaij mas ntev ob dlaj ho dlaav ib dlaj mas cov nqaj mas tso pawg lug ho cov taav lub taub hau mas tso plhawv plhawv saud mas cov nqaj mas tub qhuav pis qhawv, tub qhuav lawm tub. Yawg xiab nplog tas, Xiab, zoo sab heev lawm, koj txug nuav los tias nrug kuv noj nqaj npua teb tso, nrug kuv mus noj nqaj npua teb tso, mam li moog mas. Has le hov rau Thaub, Thaub los kuj tshaib plab hais tias Thaub tas, Noj, noj kuj noj hab no ntag. Saib kag lub taub hau npua teb mas ub, nom kaug mas ntev tsis ntev ntshe nom npua teb ntshe yuav muaj li 90 cheej hov. Xiab nplog txawm cev kag los yeeb rau Thaub Nom Lwm. Thaub Nom Lwm tias, Hau los yeeb xiab, hau los yeeb es kuv ua nqaj npua teb noj tso koj mam paib no ces yawg Nom Lwm txawm txais los yeeb los haus ces yawg Nom Lwm txawm tas, Ub, xiab, koj ib leeg xwb es koj cov nqaj npua teb ntau npaum no koj yuav ua cas aub tag mus tsev mas no ces yawg xiab nplog txawm tas, Tsis txhawj, twb muaj me hab ne, koj kuj, kuv twb muaj koj hab ne, kuv aub tsis tag los koj kuj aub hab, tuaj no tes tau tes sib faib noj xwb mas los no ces txawm has le hov rau Thaub Nom Lwm. Ces no xiab nplog txawm ua nqaj npua teb mas ci los ci, muab cov tawv npua teb coj los ci, muab cov taav coj los ci, hau los hau na, hau rau ob tug noj, cas lwm noj cas tsis qaab lawm ne. Cas cov nqaj npua teb no ho tsis qaab li, noj tawv los tsis qaab, noj pob txhaa los tsis qaab, noj nqaj ntshiv los tsis qaab li. Ces yawg Nom Lwm txawm has tas, Cas xiab, cas koj cov nqaj npua teb no es koj tsis los ntsev los cas tsis qaab na los, kuj tsis qaab ntsev. Los cas koj puas muaj ntsev los muaj kua txob coj lug ib ntswj mas? Ces yawg phub xiab nplog txawm tas, Ub, xiab, koj tsis paub, kuv twb tsis noj kua txob ntev lug, kuv twb ib ntus tag lug los kuv mob mob kab phob ces kuv twb tsis noj kua txob li lawm no. Tab sis yawg Nom Lwm tus xiab nplog nyob ntsaag zog mas ib txwm noj kua txob na, noj kua txob luj luj na, cas thib no tus no ho yuav tsis noj kua txob ne, ho tsis noj hom txob ne. Yawg ho xaav le hov rau hauv yawg lub sab hab. Ces yawg tas, Npab, es kuv tus xiab noj kua txob luj kawg na, cas thib no yawg has le no. Yawg kuj cia li tsum lawm hab. Ces ob tug txawm noj noj tag ces yawg Nom Lwm txawm tas, Xiab, kuv tseem yuav moog yos hab ces, los hov koj tua laib npua teb ces seb thaum twg koj tseem nyob los koj yuav moog tsev mas. Ces yawg phim nyuj vais txawm tas, Cas kuv muab cov nqaj no qha qhuav seb yog hnub no moog laib no ces kuv yuav moog, hnub no yog moog tsis laib no ces ntshe pig kig lauj. Tseem has le hov rau Thaub hab ces yawg xiab nplog txawm khaws tau ib tsug le ntshe yuav muaj le 1 kis lus nqaj npua teb hov rau yawg hab, uas yawg muab ntim yawg lub nab, Ntim koj lub nab xiab, muab ntim koj lub nab es koj coj moog koj tshaib koj ho tau noj no. Has le hov rau yawg ces txawm muab ib tsug nqaj hov, muaj ib ob phab teg coj lug nyem kag ib tsug hov ntag, muab kag cev rau yawg, yawg muab ntsaws hauv nab hab yawg txawm lug lawm. Yawg txawm moog yos nce roob, nce tav tav roob hov tshab tod lawm. Ces yawg Nom txawm ncaj qha hov rau tod ces moog yos hab lus, moog yos lawm ces yos ib hnub kuj tsis ntsib dab tsi li. Tsis ntsib dab tsi ces yawg rov qab nqes lug mus rau ntsaag chaw pw. Nqes mus ntsaag chaw pw ces mus txug ntsaag ces yawg Vaam Tub tub txug ntej. Yawg Vaam Tub hnub hov moog ncig, yawg Vaam Tub kuj tua tau ib tug kauv hab. Kuj tua tau ib tug kauv, tsis ntsib mos lwj, tsis ntsib nyuj qus li ces tua tau ib tug kauv. Tua tau ib tug kauv, yawg Vaam Tub tub aub lug txug ntawm chaw pw hab. Ces Yawg mus txug na Vam Tub tub txug hov, Vam Tub tub coj tug kauv coj lug pov rau ntawm chaw pw lawm. Ces Vam Tub tub ua lab mov sa tseem yuav tseev tug kauv xwb ces tog yawg Nom Lwm lug txug ces ob tug mam muab tug kauv tseev muab lug qha tag, qha tag ces ob tug txawm ua mov noj, ob tug ua mov noj muab tej nyuv sab, muab tej nyuv tej sab ntsws kauv coj lug hau hab lug ci tej sab ntsws noj ces yawg Nom Lwm txawm tshu cov nqaj npua teb es nyob huv yawg lub nab coj lug pov ib pawg rau ntawm ib sab qhov cub hov hab has tas ne, nuav yog, yawg txawm pav rau yawg Vam Tub tas, qha rau yawg Vam Tub tas nuav yog kuv moog es kuv ntsib kuv yawg Phuab Xiab Nplog na es yawg tua laib es yawg tua laib ib tug npua teb mas luj luj luj, qha mas laib ib ntxaij, dlav ib dlaag ntev ob dlaag dlaag, es yawg muab qhov nuav rau kuv, tab sis kuv noj tsis qab li, koj sim sim noj seb puas qab li cas. Kuv noj mas tsis qab tsi li, tawv li tawv xwb has lawm. Ces yawg Vam Tub txawm muab khaws ob tug taav, ob tug taav coj ci rau ob tug noj, noj ua cas npab cas tawv li tawv xwb, noj tsis tau li tag tag li. Yawg Vam Tub tas, Ub, koj cov nqaj npua teb no tawv dlhau, noj tsis tau. Ces rov qab muab pov rau ntawm ib pawg rau hov hab ces ob tug txawm noj cov nqaj kauv, noj tej sab ntsws kauv hov xwb. Ces yawg Vam Tub txawm has rau yawg Nom Lwm has tas, Ub, yog koj cov nqaj npua teb no ntshe yog coj mus noj ntshe yuav tau tsawg ntev mas noj tau. Ntshe npua teb no ntshe laug heev, koj npua teb no na, noj tsis tau li. Pov rau no seb, wb mus tsev seb koj puas au xwb, yog koj, seb koj puas tas puas aub mus tsev, yog koj tab aub mus tsev los ntsaws koj hnav koj aub mus tsev xwb, tawv dlhau noj tsis tau li, noj tsis tau ntxo tsis tu li. Ces ob tug coj muab cov nqaj npua teb pov ib pawg rau ntawm ntug cub hov xwb. Ces hmo hov ib hmo ob tug txawm tsis khaws cov nqaj npua teb, ob tug muab pov rau ntawm ntug cub hov xwb ces ob tug txawm pw ib hmo kaj ntug tag kis ces ob tug txawm rov qab yuav sib faib kev mus yos no lawm. Ces txawm sib faib kev has tas kom yawg Nom mus rau phab roob phab tod, es yawg Vam mus rau phab roob phab tod, ob tug yuav sib faib kev mus lawm. Ces yawg Vam Tub txawm ncig mus ib taav su dlua lawm, tub yuav hnub tub qaij tub pib rov qab mus ncig tub kawg tub rov qab tig lug tsev na, rov qab tig lug tsev, rov qab tig lug rau ntawm chaw pw na. Mam li taug kwj ha, tug kwj ha es ntawm qhov es yawg Nom Lwm pav rau has tas yawg Nom Lwm tus xiab nplog tua laib, Nom Lwm tus xiab nplog tua laib npua teb es coj lug qha rau qhov hov no na. Mam li lug txug hov mam lug saib no npab cas muaj ib pawg ntoo, ib pawg tawv ntoo hab ib pawg no es cov no mab qhuav pov ib pawg hov. Ces nyob rau qhov hov ua cas ho tsis pum lub chaw pw, ho tsis yog lub chaw pw, zoo li cov ceg khaub sib tsuam sib tsuam zoo li ib lub txee kuj tsis yog. Saib mas cas pum tej ceg ntoo, tej ceg mab os, pov pawg lug rau sau ne, sib tsuam pawg lug hov ne. Es cas yawg Nom Lwm tub tas yawg Nom Lwm tus xiab nplog pw ntawm nuav ua cas ho tsis pum chaw pw, ho tsis pum qhov cub qhov twg li, ho pum tej no ceg ntoo tej no ceg mab nyob sib tsuam zoo no xwb, yog li cas ntag? Pum tej mab kav theej os, tej nyuag ceg, tej nyuag kav nplooj txoob os, kav nplooj kuv yem os, tso pawg lug tej hov xwb li. Pab es yog qhov nuav yog qhov twg? Tsis yog qhov es yog tus phob xiab nplog pw los es cas yog tub tas pw kawg ntawm nuav no na, has li hov. Nyob sau pawg khaub es cov nplooj kav theej os, cov nplooj ceg khaub, ceg mab os, tej hov muaj ib lub pob zeb luj nyob sau hab, txawb ib lub pob zeb rau sau ces yawg txawm xav tas npab yog leej twg tsis muaj hauj lwm ua li ho yuav tuaj nyob muab tej nuav sib teeb li nuav ne, khaws tib lub pob zeb luj mus nuav txawb sau hab. Ces ntshe lub pob zeb hov ces txawm yog lub no es yawg Nom Lwm pum, yawg Nom Lwm tas yog lub taub hau npua teb ntag no ntag. Ces qhov no ces txawm ntshe txawm yog qhov no es yawg Nom Lwm lug es phim nyuj vais thaiv qhov muag lawm es yawg Nom Lwm pum cov no yog nqaj npua teb hab pum lub pob zeb yog taub hau npua teb ntag los. Tab sis ntshe yog yawg Vam Tub lug txug ces phim nyuj vais tsis nyob lawm, phim nyuj vais tsiv lawm, yawg Vam Tub txhaj pum yog zoo tej nyuag kauj mab os, tej nyuag ceg ntoo os, nyuag pob zeb os nyob pawg lug hov ntag. Ces yawg Vam Tub txawm tas ntshe tus phob xiab nplog tsis yog qha qhov no ho ntshe kuv lug dlhau los yog nyob peg toj ne, yawg txawm xav li hov. Ces yawg txawm nce mus rau peg ntej, nce mus rau peg ntej los tsis pum, ces yawg mam tav roob hov rov qab lug txug tom ob tug qhov chaw pw. Yawg lug txug tom ob tug qhov chaw pw, ces ob tug cov nqaj kauv tseem qha qha rau sau, luag ntxaij nyob twj ywm rau sau, tab sis saib zoj ntawm ntug cub ntawm nom cav tawg hov, cov nqaj npua teb tuaj muab pov rau nom cav tawg hov ua cas ho tsis yog nqaj npua teb, ho yog ib co nom nplaim ntoo os. Ho ib co nom nplaim ntoo yog muaj ob txuj nom mab kav theej hab, ob tug nom ceg nplooj txiv kuj yem hab npab ua cas txawv ua luaj ne ntshe. Ces yawg txawm xav tas ntshe yog yawg Nom Lwm muab cov nqaj npua teb khaws lawm es tshuav cov nom ceg ntoo, tshuav cov tej kaub mab no, txawm xav lawm hov. Tab sis yawg Vam Tub yeej poob sab nthav lawm os, tas npab ua cas nag hmo pawg no yog nqaj tag lawm, ua cas hnub no ho yog zoo li no ne. Yawg yeej xav rau hauv yawg lub sab poob sab lawm ntag. Nag hmo es kuv twb muab ob tug coj lus ci noj ntuj noj tsis tau tas tawv es txhawj rov qab muab pov ib pawg no, qhov ob tug es yawg muab ci hov yeej ntses pum es kub kub nyab ib sab, kub kub nyab nyob hov lub lub ntsev hov ntag. Ces yawg saib kawg zoo, cov yawg pum no yog cov no es yawg pum nyob tom Vuag Hav sab tod hab lauj. Yog cov no cov tod ib pawg tod tes yog tuab co ntag tes yawg txawm poob sab nthav ntag, yawg txawm muaj qhov ntshai poob sab ntag lauj. Ua cas yuav txawv luaj li ne? Qhov ntawm yawg Nom Lwm nqa lug no hab qhov no tom es Kaum Hav sab tod, qhov kuv pum tod es qhov yawg nag hmo yawg tas yawg tus phooj ywg, phooj ywg Nplog tua laib npua teb tod yog tuab co lawm. Ces yawg txawm muaj qhov xav li no, yawg txawm txawv txawv kawg, ces yawg txawm ntshai poob sab lawm ntag. Ob ntshe yawg tus phooj ywg yawg has no, yawg pum tim hav zoov no ntshe tsis yog yawg tus phooj ywg Nplog tag, ob ntshe yog dlab lauj, ntshe yog dlab os no na. Yawg ntshai tuaj, tsam xav tias yog, xav qhov twg tias yog qhov ntawd mus li lawm, tsam no na ntshai lawm. Vim tas yawg tus phoj xiaj Nplog no yawg ib sij ntsib lwm, txawm li yawg pav mas yawg tuaj plag ntsib tuaj plag ntsib hab kuv twb pum li hov hab, yawg mus tom hauv ntej tes yeej ntsib tom hauv ntej xwb. Ces ntshe ua li tej laug has, ntshe dlab txa tau tus phooj ywg Nplog hov lawm tag no ntag. Vim tas tej dlab hav zoov tej phim nyuj vais no mas nws paub tas yus tus phooj ywg tus twg, nws paub tas yus tuab neeg tus twg, nws yeej txa tau tus hov tag li ces ntshe tsam yog phim nyuj vais txa lauj, ntshai lawm. Yawg tseem xav xav li hov xwb na, cas yog Nom Lwm txawm siv maub tshij tsuag tshij tsuag xim sab dlej sab tid, sab ntug hav sab tid lug txawm xuas kauv ka tas. Vam Tub txawm tig hlo mus saib, yog yawg Nom Lwm sav. Nom Lwm txawm nug kiag tas, Vam, puas tau noj mov? Tsis tau noj mov, kuv nyuam qhuav lug txug ncua no xwb, nyuam qhuav lug txug ncua no xwb tsis tau noj. Nom Lwm txawm tas, Tau, kuv tuaj tau ntsaj, tau ntsaj, seb noj mov ces noj tsuag tsuag, noj mov noj tsuag tsuag, ib pais aub ntsaj ib moog tom sab tod tua laib lawm no. Ces yawg Vam Tub txawm tas, Ua, tua laib los? Tua dab tsi? Nyuj qus no yog, kuv tua kawg laib ib tug nyuj qus rau sab tod lawm. Kuv moog txug tod ces pab nyuj qus tseem moog yos ntsuag xyoob no ces kib kuj kib kuj kib kuj ces kuv txawm nyag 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 moog ces kuv tua kawg laib ib tug qaug ntawg rau tod na, ces kuv tuaj saib tuag lawm kuv mam li lug caum koj no. Vam Tub txawm tas, Es yog li cov nqaj kauv no ne, cov nqaj kauv koj aub pais hab mas, aub pais hab. Ces muab ntim nab, muab ntim nab ces txawm muab ib qho coj ua tsuag tsuag mov rau ob tug noj, muab ib qho coj ua tsuag tsuag mov rau ob tug noj ces yawg Vam Tub txawm nug yawg Nom Lwm tas, Es yawg Nom, koj cov nqaj npua teb nag hmo yog koj muab ntsaws caj los cas no? Ces yawg Nom txawm tas, Lam na, kuv lam tau ntsaws caj ib muab pov ntawm ntug cub ntawm cav tawg ko nws yeej nyob nws ko ne no. Ces yawg Vam poob sab nthav, yawg Vam txawm hais kiag rau yawg Nom Lwm tas, Yog li koj saib saib mas, koj saib twb tsis yog nqaj npua teb ne, koj saib yog tej nyuag kaus mab, tej nyuag tog ntoo tej nuav xwb a, zoo li nuav. Koj saib saib mas, nag hmo ib pov ib pawg nuav yeej nyob ib pawg nuav lawm, koj saib tab sis tsis yog nqaj npua teb a, ho yog ib pawg ntoo lwj lwj hab cov ntoo es muab txhab txhab dlub dlub ntawm ntug cub nuav xwb a, koj tseem saib seb, hais li hov tso. Ua cas yuav txawv tag npaum li mas los? Ces yawg Nom Lwm txawm tas, Ua, tsis yog os, ntshe ib muab pov xyaw cov nqaj kauv os los yog li cas, cov nuav tsis yog os, cov ib tej tw tawg xwb tsis yog ka. Tab sis yawg Vam Tub tas, Lam, yawg Nom Lwm lauj, tsis yog, cov nuav sis kuv yeej pum koj cov, kuv yeej pum tom lub vug hav koj has tas koj tus phoj xiaj Nplog pw tod na, Tom qab has tas koj tus phab xib hauv Nplog pw tod ces nws muaj ib pawg nyob tod, nws twb tsis yog lub chaw pw hos nws twb tsis yog ua lub hluav ntxaij qha nqaj hos, nws yog ib pawg cov tod tawv ntoo hab tawv maab tawv zoo nkaus cov ntawm ib pawg ntawm ntug cub zoo li ib co ntawm ntug cub ntawm tam sim no nag hos has li hov tso. Ces yawg Nom Lwm txawm tias tsis yog, ntshe koj moog tsis txug qhov tus xib hauv Nplog qha nqaj xwb, koj moog tsis yog lawm xwb. Txhob xav ntau mas, kuv twb tau ntsa lawm, ua mov noj tsuag tsuag ces wb pais xwb no ces ob tug txawm noj mov tsuag tsuag ces ob tug txawm muab cov nqaj kauv ntim tsuag tsuag rau huv nab ces aub hlo cov nqaj kauv ces ob tug pais lawm ces cov no tog ntoo, cov no phim yus vais, cov no tus xib hauv Nplog muab ces yog cov no tog tawg tog ntoo lwj cov tog maab tej hov xwb tias nyob pawg lug hov ob tug txawm sawv pais lawm. Ob tug txawm cia li sawv tsees, aub nyag nab nyag khuam nyag tsaab phom ces ob tug txawm pais lawm. Ces ob tug txawm moog tsuag nce hlo roob npleej hlo sab tod ces txug ncua ntawm tej teg kav rau tus nyuj qus nws tua laib nws txawm has tas, Yawg Vam, koj saib na, kuv tua laib ntsa lawm. Ces Yawg Vam saib kag ntag cas ib tug dlub ncaj ntsa hab ntag, zoo sab hlo, ob tug ob leeg zoo sab hlo moog txug ncua, moog txug ncua saib kag ti ti no, ua cas ho tsis yog nyuj qus, ua cas ho yog ib tug dlais. Yeej pum tas yog tus nyuj qus tua kag laib qaug nrov ntswg khwb tswg ntxig rau hov ces yeej zoo sab dlhau lawm ces yeej saib kag tsis nti lawm ces nws mam lug hu, mam li lug hu yawg Vam Tub ces rov qab moog saib no ho ua cas thaum tua hov tub saib zoo tub yog nyuj qus tag tag, ua cas rov qab tuaj txug no ho yog tus dlais lawm, ho yog tus dlais muab ntxeev hlo saib, muab tus dlais ntxeev hlo saib ua cas ho tsis txhav. Yawg Nom Lwm tua laib es lug rau tom qhov chaw pw hov tub lug noj su, tub lug noj ib pluag mov tag rov qab tuaj tod tuaj, tub siv sij hawm tuaj tod tuaj ze ib xuab moos hab mam tuaj txug qhov chaw hov, es cas tus dlais ho tsis txhav, tus dlais mas ho zoo nyoos xwb. Ces yawg Vam Tub txawm muab ntxeev kag ua cas ho tsis txhav li, ho zoo nyoos suv so, zoo nkaus li nyuam qhuav tua tuag kag xwb ne. Ces yawg Vam Tub txawm xav kag tas, Ub, ntshe tsis qoog, ntshe nuav ntshe zoo li cov laug has tas lauj, ntshe tua tau dlaab phim nyuj vais lawm tas lauj no ces yawg Vam Tub los pum txawv txawv li hov ces yawg Vam Tub los ntshai, ho yawg Nom Lwm los yawg Nom Lwm tua tau yog nyuj qus tag tag na, ua cas lug saib na has yog tus dlais lawm ces yawg Nom Lwm los ntshai. Ob tug ob leeg ntshai los ob tug ob leeg yeej paub tuab neeg laug ne, ob tug ob leeg yeej tuab neeg laug hab ces ob tug yeej yog tuab neeg yos hav zoov ces ob tug yeej paub has tas yog phim nyuj vais lawm no ces ob tug txawm xav kag tswv yim ces yawg Vam Tub txawm has tas, Ua li no, ua li cas los kawg tau muab tseev noj tua laib ces kawg tseev, muab tseev ua noj nag no ces ob tug mus sau tawg lug ces, sau tawg lug ces ob tug muab hlawv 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 hlawv, hlawv tsis zoo nkaus hlawv tsis kub li, hlawv tsis kub npaum cas hlawv tsis kub li, hlawv mas cov plaub hau mas zoo nkaus tsis kub li ces ob tug tas, Li no muab phais phais ua noj ntag no ces qhov zoo ci los cia li ci, qhov zoo hau los cia li hau no ces cov tsis kub ces cov nom tawv tsis kub ces ob tug qhov muab hlais pov qhov cub rau tawg lug lug rau ces ob tug muab hlais pov qhov cub, hlais pov qhov cub ces tsuav ib co, muab tsuav ib co pov rau huv lauj kaub ces muab lub hauv khwb rau ces ob tug txawm nyob qhov tsawg sib tham tas, Ua li no yom, has lug Moob tsam ces ntshe txhum, has lug Moob tas tsam nws paub hab ces ib has lug Nplog, ib has lug Nplog nws hab tsis paub no ces yawg Vam Tub hab yawg Nom Lwm ob tug txawm xav has tas yog has lug Nplog ces ntshe phim nyuj vais yuav tsis paub, vim tas phim nyuj vais no yog phim nyuj vais Moob xwb tsis yog phim nyuj vais Nplog no na. Ces ob tug txawm has tas has lug Nplog es nws txhaj le tsis paub no. Yawg Vam Tub txawm tas, Xaij maj phem xaij npom no ces Nom Lwm txawm tas, Xaij koj xaij no ces txawm hnov kiag lub suab teb tas, Yam xaij daiv no. Teb kag tom qhov cub tuaj, ob tug noog tsis tau ces ob tug yeej paub tas yog tus phim nyuj vais teb no ces muaj ib tsaaj kua txob qhuav na yom, ib tsaaj kua txob qhuav muab tuav mos mos ces ob tug cia li mus ces hlo lub hauv lauj kaub ces muab tsaaj kua txob qhuav laub kag rau huv ces muab khwb nkaus rau ces no phim nyuj vais quaj no ces nti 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 lub lauj kaub nchuav ntawv ces tu qhov cub ib sab ho ces ua nws hav mas ntxhe nteg rau puag tim qab roob tim ub xwb ces ob tug cia li khaws nkaus ob tug cov khoom ces ob tug tsab phom, ob tug ob tsab phom ces ob tug cia dlha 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 lug tsev xwb, dlha tsis saib qab li, dlha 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 lug lawm. Lug xub xub txug rau ntawm lub zos Nplog ntej, ob tug mam mus no has ob tug ntsib ob tug xiab Nplog, ntsib tug tus xiab Nplog has tas, puas yog koj tuaj, puas yog nag hmo es koj tuaj tim hav zoov tid hab koj tuaj tua npua teb tim thaub xiab Nplog teb tas? Ub, Kuv tsis tau tuaj, kuv tsis tau tuaj. Meb moog dlhau tes kuv tub tsis tuaj, kuv tub tsis tuaj, kuv nyob kuv tim tsev no xwb. No ces ob tug txawm tas, Ub, yog le ces ntshe tug ib ntsib tim hav zoov tid tes ntshe yog phim nyuj vais lawm lauj. Ntshe tug ib ntsib tim hav zoov tid tes yog phim nyuj vais lawm. Txawv kawg le, ib tug lawm ib tug, yawg Nom Lwm has rau tug xiaj Nplog tas, Ub, xiaj, kuv tua lawm ib tug nyuj qus, kuv tua lawm ib tug nyuj qus, thaum kuv tua kawg ho nyuj qus qaug ntawd yog nyuj qus ho kuv twb saib yog nyuj qus lawm tab sis kuv moog hu lawm yawg Vam Tub lug ib tuaj phais na, tuaj txug no has yog tug dlais, ho yog tug dlais tes ub, txawv heev le, txaus ntshai heev le tes, tes yog koj tsis tau moog txug tid hab no tes ntshe tug es ib tug laib hab tug es kuv pum tas yog koj tid tes ntshe yog phim nyuj vais lawm lauj. Has le hov rau thaub xiaj Nplog tes ob tug kuj lug tsev lawm. Lug rau tom tsev no tes mam lug pav rau cov kwv cov tij cov phooj ywg neej tsa nyob tom zog no has tas, Ub, ob tug moog xuj no moog rau tim hav zoov mas moog ntsib phim nyuj vais, phim nyuj vais txa ua tug xiaj Nplog, ntsib ob peb lwm ob peb lwm tseem muab tawv ntoo muab nyuag mab kav theej tib si rau ob tug coj lug ci noj hab, tseem txa ua nyuj qus thaub tua tau hab, thaub Nom Lwm tua tau nyuj qus muab ntxeev nws saib no ces ho yog dlais ces lug txug tsev ces kuj tau muab nyuj muab npua hu plig hab kuj tsis tshwm sim dab tsi ntxiv. Txij hov lug tes ob tug txawm ca le tsis moog tua nyuj qus lawm, ca le ntshai lawm, hab yog yuav moog yos hav zoov no los kuj nrug cov kwv tij phooj ywg moog coob coob lawm, ob tug tsis moog ob leeg le, ob tug tsis moog ob leeg le no lawm. Tes zaj dlaab neeg no tsuas lug xaus le no xwb, es txawm kuv ob nplooj sab has tsis tau lom zem le qhov suav dlawg xav los ho zaam leej txim rau kuv, ho ua tsaug ntau rau cov es caum caum kuv hab ua tsaug ntau rau tus es paab txhawb nqa kuv hab. Tom qab no kuv suav dlawg noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dlua.